Hwnkhe bachwi nwng tini tangwi nukjak phaina nangkha? Ang tini nukjak phaimani hwnkhe ani purse bag kwmai thangkha. O, bo jaga thangphuru purse bag kwma? Ang miya ayang Mastoroni berai phaimani Tulasikongni nogo phai tongmani. Hwnkhe Tulasikong jora, Tulasikong hwnkhe Supla jora phai hwnkhe ani purse bag kwrwi ang nuklikha, hwnkhe teisa naitugwi thangkha. Naitugwi thangmani teisa manliya chwng. O, hwnkhe purse bag colour rok khai bwtwisa? Purse bag hwnkhe raini bag, hwnkhe yago twijaknai bwsate ta jagano rang dajak. O, rang rok khe bwswk rok tongsa aro? Aro bo 30-33 hajar rok wngano. O, hwnkhe norok rutuk phano manliya na? Naituk naikha manliya chwng teisa thangkha. O. Log logino naitugwi bisi chaliya ko Tulasikong bai. Bori tila bai wngkha Supla o sopaikha hwnkhe no chwng khe phirogwi thangkha. O, hwnkhe wngkha bachwi nini mung khe tamsa? Ani mung hwnkhe Asmiri Debbarma. O, hwnkhe dara ni mung khai? Ritesh Debbarma. O, hwnkhe nongni para ni mung rok khe tamsa? Chwng phaimani para hwnkhe Lila Porsar para ni hoite yang phai tongmani, Supla lama phai tongmani a jaga. Purse bag kwrwi wngwi naithogo Supla lama o kwlai khna. O, mane wngkha se o, wngkha o tak norok tong tongmani para ni mung tamo? Mo para hwnkhe Odoniya. O, hwnkhe nwng tomung a purse bag wngkha manai rok nono phirok rikhai nwng borokno kunu rina da? Rinai borokno ano rang. Borokno bwswk rok rang rina ta nwng mane borokno bwswk rang rina? 5000 kabunai bono. 5000 rina? Je, o. Manwi tongkha hwnkhe rohor. O, hwnkhe borok manwi tongkhe nono contact khaina hwnkhe nini number rok kisa sai khna rwdi. 7005909872. O. Manwi tongkha hwnkhe kisa maya doya khaiwi dara bai song phano mankha hwnkhe kisa rohorjabadi khairogwi angbo chukya kwrwi wngwi no naharmani rang mankha hwnkhe kisa rohorbaidi. Hwnkhe nai tongnai takhuk tei bukhuk no jotono hambai. Tomung norok rang manwi tongkha o number ri rinai screen o, a number o norok call khaidi. Hwnkhe jara man tongnai borokno yak bukcha khaiya 5000 rina phu. Aswkno hambai.